adab-adab atau cara-cara kita sembahyang, yang mana di sini mulai yang sunat kena sampai yang wajib. Nah, ini dijelaskan kena selagi akan datang. Yang pertama, adab-adab hendak salat. Nah, berarti kena dibagi oleh sidin. Ada adab-adab sebelum sembahyang, ada nantinya adab-adab di dalam sembahyang, dan ada juga kena adab-adab setelah sembahyang. Nah, 3 macam. Ada sebelumnya, ada rahat sembahyangnya, ada imbah sembahyangnya, kena adab-adabnya. Nah, ini. Jadi yang pertama itu dibahas adab-adab hendak salat aja sidin. Yang pertama adalah berdiri kepada salat sesudah iqamat, dan satu kaul mengatakan berdiri ketika muadzin mengata qad qamatis shalah. Nah, jadi ini adab sunat hukumnya sebelum sembahyang itu. Napa di antaranya berdiri. Apabila berdirinya ketika sesudah qamat, satu riwayat. Nah, jadi imbah qamat itu berdiriannya inggih jangan menghadang imam sudah membaca ayat. Inggih hanya berdiri malaran kada lapah berdiri aja. Misalnya. Itu masih itu apa namanya rajin sembahyang tarawih. Pas sabihis inggih witir rajin witir lah. Witir itu kan sabihis. Jadi ambah doa tuh santai dengan makmum. Imamnya sudah mangkat tuh sampai ayat kena hanya berdirian malaran jangan. Yalah inggih. Jangan inggih maunting para kerukuk sudah hanya berdiri. Jangan. Nah, inggih. Jadi berdirinya imbah qamat, satu riwayat. Nah, jadi imbah qamat tuh berdirian ini kada sang disuruh imam berdiri sedang di imam misalnya tuh kada, atau dijawili kawan sedang berdiri jangan kawan kada sudah qamat tuh berdiri sudah. Nah, macam itu berdiri itu sunat hukumnya lah, sunat hukumnya. Dalam satu kaul pula berdirinya itu apabila di ketika muadzin membaca qad qamatis salatu qad qamatis salah, berdirian sita. Bagus lagi tah. Jadi ada kudi-kudinya. Nah, sudah jar muadzin qad qamatis shalah berarti sedang sudah berdirian. Nah, gitulah. Bahkan adalah tapaulan itu artinya kada dapang hadisnya. Cuma bagus digawi. Napa ketika jar muadzin qad qamatis shalah itu berdiri sambil jar diurut pinggang. Nah, itu. Nah, kita sambil berdiri tah. Nah, ini atau pas sudah berdiri tuh urut. Nah, inggih supaya apa? Supaya kada penyakit pinggang. Nah, lah inggihnya pinggang mun sakitnya saraba salah. Baduduk salah, barabah salah, berdiri salah, ngaran pinggang sakit nih nih. Yalah inggih. Nah, jadi ada tapaulan itu kan ada hadisnya pian. Cuma bagus saja. Ini supaya berdiri tadi. Nah, supaya berdiri. Nah, yalah apa kan tapaulannya mudahan berdiri juga pinggang nih. Nah, kadang nang bilang tak tunduk aja sakit pinggang. Sakit pinggang tak tunduk hajahan macam itu. Nggih, jadi bagus saja ambil tapaulannya pusutnya. Artinya tapaulannya sindirannya mudah berdiri juga pinggang nih. Nah, kalian hendak tunduk terus inggih apa-apa talongkop, taguring. Inggih. Nah, inggih apabila ketika qad qamatis shalah. Nah, bujur lah. Nah, ini adabnya banyak lah adabnya. Jadi yang pertama dulu adabnya berdiri. Nah, jadi berdiri. Apabila berdirinya ketika selesai apa qamat bisa, atau di ketika azan qamatnya membaca qad qamatis shalah bisa. Nah, macam itu sunat hukumnya lah. Nah, inggih. Tak keluar itu kayaknya nang madang kamat hanyar bamara kalanggar itu kada kawai ta. Yalah inggih ini madang kamat hanyar turun di rumah maka rumah bapal-pal pada tuntung. Nah, jorong punya jauh tu rumah balangkas sedikit. Lain nang di higa langgar rumah iya, tapi nih imam angkat takbir Allahu Akbar hanyar kalau rumah di higa langgarnya mana? Ini rumah sing jauhan inggih madang kamat kada kawai ta. Nah, yalah inggih. Nah, itu.
Itu yang pertama lah. Okay, sudah. Kemudian yang kedua. Inggih berdiri lah, jadi berdiri lah. Cuma berdiri ini bagi nang kuasa juga pang lah. Inggih nang kau berdiri, mun kada kau berdiri ya baduduk. Kan sembahyangnya kan macam-macam. Ya lah inggih. Ada kau berdiri baduduk sama aja. Nah inggih cuma kalau pintangan sembahyang wajib, berdiri itu hukumnya wajib. Sembahyang wajib lah. Nah, kita sembahyang, kan kita sembahyang. Inggih kita sembahyang berdiri hukumnya wajib kan akan datang. Cuma sembahyang wajib, amun sembahyang sunat pang hukumnya sunat. Nah, misalnya tarawih bian hendak marasai pang sembahyang baduduk ayo ha, ada apa-apa. Inggih sembahyang baduduk boleh aja. Kenapa tadi? Karena sembahyang sunat. Amun sembahyang isyanya kada boleh ham, kau aja berdiri. Nah, cuma hendak mancubai. Kada kawan mendengar kisah aja. Ya inggih sembahyang baduduk juga inggih. Nah fajar kawan nih inggih lajunya berjalan dari tang duduk ha sembahyang. Kurang hendak mencobai. Bolehlah, boleh. Sah aja. Cuma pahalanya saparuh berdiri. Nah ada kawan juga sama kenyamanan sama tarus gawinya lain. Ya inggih gawinya lain lah. Seorang tukang sesorong aja lain lawan tukangnya lain. Nah ya nah inggih macam itulah. Nah jadi menyenang mencobai aja cuma tarima ya pahalanya saparun berdiri. Nah itu itu indah aja kada usah lah. Nah inggih jadi kau hanya berdiri walaupun sembahyang sunat. Nah sudah. Kemudian yang kedua. Yang kedua sembahyang itu apa? Adabnya sebelum sembahyang. Ini masih sebelum sembahyang. Sunat hukumnya menutupi shaf yang kosong. Nah, yang kosong itu hukumnya sunat. Nah lah inggih. Ini kadang menggarunggang di muka. Inggih lah. Kada lakian aja pang binian ya juga barangkali lah. Ulun kada melihat lebih binian kayak apa, jadi kada tahu melalakian nyata. Nah inggih ini tunjuk situ jar. Lah inggih tunjuk padahal amunnya ada nang kosong kita isi ujar Nabi nalah. Ujar Nabi man sadda furjatan rafa'ahullahu biha darajatan wa bana lahu baitan fil jannah. Barang siapa menutupi shaf. Nah inggih shaf ditutupi, nang kosong tadi ditutupi. Inggih maka Allah Subhanahu wa taala angkat baginya 1 derajat. Dan Allah bikin baginya baitan, rumah. Bukan rumah kalau dalam surga itu istana di dalam surga. Jangan lagi dilihatkan, jangan dilihatkan lagi. Ini kada mantangan seorang awar dibuncuh aja indah bener kamu kak. Aku jar istiqamah sini aja kainnya apa bulik pulang ke situ amba tuntung wirid tah. Lah ini kada apa-apa kan ini kan pertama teh bujur pang istiqamah di situ ingi aya Jepun. Cuma mun di muka kosong kita masih pulang aya itulah inggih lain nang sudah nang rata pol sudah hibak aja pian barana-rana ya nang kaya rajin aja sudah. Ini kada kau di kita kawan tandaki kawan sarik saja dah. Aku di situ rajin jar. Aja kada usaha. Inggih aja kan dapat alih kita nyaman aja hendak di situ aja di sawat itulak ini landung tulaknya tak tahu gah misalnya tuh ya inggih sembahyang. Nah jadi bagus biarlah inggih bahkan ada lagi jenayah man sadda furjatan fi shaffi ghufiralah. Barang siapa menutupi akan yang kosong pada shaf maka diampuni Allah dosa. Nyamannya aja jangan lagi lah dibiarkan kosong, jangan. Ini bahasa kitanya kesempatan emas. Kesempatan emas apa? Derajat banaik dalam surga diulahkan istana, dosa diampuni oh ini hakun baca utan nih pecangan barabut nih. Inggih kada artinya aja siapa nah hendak keampunan Allah, siapa nah hendak derajat naik, siapa nah hendak istana dalam surga lakas masuki. Nah inggih nang istiqamah tadi nang tadi di belakang di pojok di pahgian terus aja kaina pulang basa isi dah lah. Nah itu Allah
Nah, jadi untung benar pian ini itu lalakian makinnya lah. Nah, ini mungkin ada jangan mendang pian pas sampaikan lawan abahnya atau pian ada yang mendengar dan sebagainya. Jadi ada sub awal sub itu inggih diisi nang kosong itu jangan dibiarkan kosong. Siapa nang maisi baik saurang, jangan mama nyuruh orang aja ikan diisi aja. Bisa jangan saurang. Kenapa garang? Karena amun saurang nama isi dapat hadiah. Nah, hadiahnya banyak benar, dosa diampuni, derajat banaik apa istana dalam surga. Nah, mudahan tak buka hati maisi sapnong kosong. Ini kada ya tunjuk tuh kami lalakian Bang. Kami lalakian tuh situ jangan masuk jar. Padahal jar kita dalam hati jakanya tahu padilatnya tah. Cuma kayak itu Bang lah Tuhan tuh tutupi surga ditutup Tuhan. Artinya kada melihatnya surga. Ya leh. Kenapa garang? Karena mun dilihatkan Allah Ta'ala pacangan kita ini hendak terus masuk ke dalam surga. Artinya apa? Kada kau lagi bagai dunia itu ada kau lagi. Nah ya leh kenapa garang? Surga Pang sudah. Nah cuma tadi orang nang beriman aja nang kuat aja keimanannya paham dan yakinnya. Nah kayak Nabi kita juga Nabi kita Muhammad kalau dibandingkan bukan membandingkan merendahkan satu sama lain, kada dibandingkan biasa saja sama mulia lawan Nabiullah Yusuf. Nabiullah Yusuf itu Allah Ta'ala buka hijabnya, atau hijab itu dinding. Nah jadi kada ada lagi dinding Nabi Yusuf itu langsung Allah Ta'ala buka, lalu terpancarlah kabungasannya. Nah karena Allah Ta'ala buka, lalu apa? Banyak nang tergila-gila. Nah yalah inggih julak liha Zulaiha lah kan tergila-gila juga nih, banyak orang yang melihat tergila-gila juga, bahkan orang-orang dalam penjara nang kada makan berapa bulan nggih kada makan sudah melihat Nabi Yusuf kada lapar. Hebat Nabi Yusuf, kenapa? Dibukakan Allah. Adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika dibukakan Allah maka orang akan merobek-robek dadanya, artinya mati sepertinya kalau dibuka Allah, cuma ditutup oleh Allah. Nah, hanya orang beriman yang kuat imannya yang terbuka. Luar biasa Rasulullah itu. Nah macam itu lah. Nah, jadi kayak itu juga kadang-kadang sudah tahu nama macam ini ya tuh kada hendak aja lagi menutupi, kada hendak lagi menaikin nangsap nang awal nangsap nang kosong tuh kada hendak lagi Tuhan kada membukakan. Nah pada tahu sudah, jadi mudahan lah ilmu ada sudah ingin paham sudah, mudahan dibukakan Tuhan. Nah macam itu Pang lagi. Kita paham surga, kita tahu ada neraka, kita tahu ada alam barzah imbah mati. Cuma mudahan dibukakan Tuhan hati ini supaya mempersiapkan sagan mati. Orang maksiat orang nang kada sembahyang takuniha tahulah lawan surga, tahulah lawan neraka, tahu ada siksa dalam kubur, tahu benar. Bapang kenapa jadi masih wani aja kada sembahyang? Itu Bang Tuhan menutup hatinya. Nah ilmu ada kayak kita ini misalnya ilmu insya Allah banyak ada ilmu, cuma terbuka hati nih hendak menggawi taufik hidayah Allah nih kadang-kadang nang kada diberi. Nah jadi itu kembali lah, jadi paham sudah. Nah kita ada namanya fadilah menutupi sof yang kosong. Nah apa tadi fadilahnya? Luar biasa, dosa diampuni, derajat dinaikkan, diulah istana dalam surga. Mudahan tak buka hati. Nah jangan diriatakan lagi, jangan. Nah inggih kenapa kan? Karena tiap-tiap sof nang kosong inggih maka syaitan kainan nang maisinya. Nah, tingkas kadar rapat saja sudah dimasuki syaitan, apalagi kosong. Syukur jaga jarak ampih sudah. Syukur. Jaga jaraknya ini kan apa-apa Bang, karena niatnya supaya jangan ada corona. Itulah itu kan kayak itu niatnya aja kita hargailah aturan. Cuma ampih sudah aja, ampih ya sudah. Alhamdulillah rapati ya pulang. Cumalah nangaran sajadah lihati sajadah kita ini madiin Turki. Madiin Turki itu artinya orang Turki nama ulah. Orang Turki itu ganalah halus, gonol. Nah makanya sajadah kita tuh kita ampar 2 lembar, nah muat bertiga. Orang Turki Bang, orang Indonesia ini halus. Jadi artinya kada apa-apa lah angkopina dilalapisakan sajadah itu kada apa-apa. Ini kada jauh Bang sedikit tong dihumak jar. Nah jangan imbah tuntong sembahyang hendak malacungan kada apa-apa, ini sembahyangnya nang dijaga. Kalau belum sembahyang marah saya kung di situ kada apa-apa. Pas sembahyangnya rapati kada apa-apa. Imbah tuntong sembahyang aja hendak kemana kabulikah kada apa. Artinya tuh kada apa ya udah tuntong sembahyang tuh hendak baliger nang dijaga tuh sembahyangnya. Nah macam itulah.
Nah inggih apalagi salat kosong lah kawa main bola ini setan kosong. Nah ya lah inggih. Nah inggih ini paham mungkin paham di hadis di lain lah inggih kan ada. Jadi sab yang kosong isi isip yang kosong diisi. Nah inggih. Nah sudah. Kemudian lagi apa? Dan mencari saf awal adalah afdal. Mencari saf awal adalah afdal. Garis bawahi bagi laki-laki. Nah, ini ada hadisnya enak. Ujar Nabi, khairun sufufur rijal awaluha wa syarruha akhiruha. Amun sepaling bagus saf-safnya lalakian itu nang pamulaan. Itu lalakian. Lah, jadi nang lalakian itu nang paling bagus adalah saf pamulaan. Wa khairu sufufin nisa akhiruha wa syarruha awaluha. Dan sepaling bagus saf bibinian bujur di pembelakangan. Ingin kada bagus di pamukaan. Nah, itu dulu. Amun di belakang artinya amun di muka masih kosong di muka juga isi dulu. Artinya di belakang tuh karena paling bagus karena menjaga kalau terjadi fitnah. Amun kaparakan lawan lalakian kalau pina bejawilan. Nah lah inggih kan sepaling jahat sab lalakian itu pembelakangan, sepaling jahat bibinian pamukaan kan pamukaan ini begetok pacangan nih. Nah itu kalau pina ada fitnah itu nare bahari tah. Namun kita ini kalau ada fitnah juga aja isi aja. Nah artinya pun yang panjang tadi amun sab akhir sudah hibak sab baka muka sedikit bibinian nih. Sab baka muka hibak baka muka pulang ka itah. Jangan dahulu di belakang. Ya tadi jarbian tadi di belakang aja cuma di muka pina saikung badu batigi aja jangan menghibak sudah kamu muka pulang. Nah, amun pina di muka bang kada apa misalnya kosong sapnya isi tadi di belakang nah macam itulah. Nah, jadi paham lah. Inggih bujur bang, inggih sap paling bagus bibinian di belakang. Inggih bujur. Cuma di muka kosong bang. Nah, kan kayak itu. Nah, inggih. Jadi bisa-bisa lah di muka beisi, di belakang beisi bagus lah. Nah, itu bagi bibinian. Tinggal situ tuh. Amun bagi lalakian nang paling bagus, nang paling afdol adalah saf pertama. Saf pertama. Nah, macam inilah. Ini kadang-kadang bisa inggih kenyataannya di saf pertama ini lalakian. Ingin di saf pertama ini kadang-kadang takutan benar maisi. Nah, la inggi padahal ujar Nabi, lau ya'lamun nasu ma fil nida'i was-safil awwali thumma lam tajidu illa ayyastahmu alaihi lastahmu. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam jikalau mengetahui oleh manusia apa pahala yang diberikan Allah fin nida pada perkara azan. Jakanya tahu ya Rasulullah orang azan tuh pahalanya dilihatkan oleh Allah pahala orang azan wasaffil awwali dan saf yang pertama jakanya tahu toh pahala orang azan saf yang pertama summa lam yajidu inggih kemudian inya kada kawa mendapat saf awal kada kawa mendapat azan tadi illa ayastahimu kecuali bahwa baundi lastahimu maka sungguh baundi mereka. Nah, artinya bahasa kita nih saking handaknya orang nih, jakanya tahu tuh handak berataan orang ajan. Jakanya tahu pahala ajan handak berataan orang ajan. Jakanya tahu pahala orang saf pertama handak saf pertama lalakian nih. Sampai-sampai jakanya baundi pun digawinya. Baundi aja kita nah supaya jangan bakal hian. Nah, baundinya kenapa tadi? Karena handak berataan. Orang bahaya itu hendak beratannya saf pertama lah. Kenapa? Karena pahalanya benar. Tinggi itu lalakian ini sampai ya saja lah atau mendengar nih ada yang mendengar lalakian nih kan ada lalakian di sini ulun nyata. Inggi jadi saf pertama itu luar gana pahalanya inggi jakanya misalnya tuh orang misalnya pinah hundungan baik seorang masuki. Nah inggi paling nang dijaga inggi nang jangan tapi rancak di belakang imam itu aja. Inggi mau di pinggir-pinggirnya di kanan di kiri itu kan ada bapaknya kan apa garang karena di belakang imam itu ada bisa mengganti kan bisa itu nare artinya nang belakang imam itu nang bisa lah. Nah amun nang seorang di pinggir-pinggir masuki aja. Nah ini pahalanya ganal benar lah. Ini kadang-kadang lah sudah ya tadi sudah tahu macam ini pahalanya cuma kulir hamanggawi hendak di belakang aja.
lalakian nih. Ingi sapertama nih ingi ngalih bener maisi. Imam tuh sampai takbir sudah belum lengkap lagi sapertama tuh. Padahal aturan pamulaan macam ini. Ingi aturan pamulaan itu apabila sudah lengkap saf pertama hanya mangkat takbir imam. Sunat macam itu. Cuma amun mah hadang lengkap lambat bener manaiki apa ada tinggalkan abang. Bahasanya tuh angkat abang takbir. Kenapa garang? Kadar pahala kadapa ngalih bener diatur. Lah inggih ngalih bener diatur. Jadi paham-paham aja sudah. Inggih kamat badirian sudah. Inggih kena saf pertama diisi udah. Nah lah inggih macam itu. So soft lah. Inggih apalagi kena kalau masalah saf itu sunat pulang bagus-bagus rata rapat lah. Itu sunat hukumnya. Terus sunat hukumnya. Inggih. Cuma nang rata itu karena nang rapat itu pintangan apa? Nang rata itu pintangan tumit pian lah. Tumit lah. Jadi tumit nang giringannya. Jangan hujung jari jangan. Bibinian tak tutup deh. Pemainan duitnya. Ya, kurang lebih lah. Inggih yang munalakian itu kan ketahuan, nya kada tertutup. Jadi yang munalakian itu kata bibin kau jadi apa dikira-kira kada usah basing-singan barataan kada usah. Inggih dikira-kirain apa anggaran rata saf. Inggih apa nang rata tumit lah. Nah, inggih lalakian nyaman meratakan tumitnya. Jadi tumit itu rata amun jari batisnya amun maaf ada nang terpanjang lah batis. Ada nang halus lah batis. Itu kan kalau digiring amun menggiring jari batis ini mengiring jari batis ini itu pacangan anjumara tuh mesti ya. Kenapa kadang karena batis ini macam-macam bentuknya. Nah, lalu apa nang digiring tumit. Nah, inggih. Kenapa jadi disuruh benar sunat hukumnya merata akan soft lah, jangan tak maju, jangan tak mundur, rata bujur-bujur tumit nih. Karena itu menjadi patukan. Inggih, nang ujar Nabi salah satu di antara bukti atau tanda masyarakatnya inggih rukun, bagus, kompak adalah di dalam sembahyang. Lihat softnya. Nah, jadi apabila sopnya itu bagus rata dari hujung ke hujung, tanda masyarakatnya kompak, bagusnya rukun ini. Cuma apabila sembahyangnya sopnya pina anjum mandur itu kacau tuh berarti masyarakatnya tanda tak. Lah iya nang Sayyidina Umar inggih hendak mengamalkan ini. Kenapa? Karena beliau paham tadi. Karena ini apabila sop ini pirut, tanda masyarakatnya kada rukun, kacau. Lalu sidin mengamalkan supaya rata benar. Napa ketika sembahyang langsung digaris sidin. Belakang nih digaris sidin, nah tumit nih inggih digaris dari hujung ke hujung. Artinya apabila ada tumit nang labihan ketahuan. Nah artinya tak mundur tak maju kah. Cuman nang hebat nang ngerinya manggarisnya lawan apa? Lawan pedang. Apabila ada mundur pacangan sibit tak. Inggih bukan sadis bang, ini memperhatikan toh. Karena efeknya luar biasa. Tanda masyarakatnya bagus. Nah, tanda masyarakatnya bersatu di mana giringannya disembahyang saja. Nah, makanya ada salah satu sahabat nih, inggih hendak berperang. Ada sahabat inggih hendak berperang nih, inggih lawas sudah persiapan. Jangan bahasa kita senjata siap, makanan siap, pasukan siap, tinggal berangkat aja lagi nih. Cuma kada mau pemimpinnya ini mau berangkat, bingung bukan prajurit nih, batakon wahai pemimpin nih. Kenapa kita kada berangkat aja lagi? Inggih ujar sendiri, padahal sudah siap barataan, pasukannya siap, makanannya siap, senjata siap, saya menyerang aja lagi. Kenapa? Jadi belum berangkat aja lagi nih, lawas belum hadang. Ujar nang pemimpin pasukan, aku masih melihat di dalam sembahyang buhan kam kada rapi lagi. Berarti kada bersatu pacangan ini. Nah, ini hebat lah. Nah, jadi bagus-bagus rata-rata, jangan banju mundur, jangan ratakan ya. Kalau aturan ma'atur sop itu nang digiring namanya nang di tengah. Kalau lalakian macam ini nyaman mengiring. Kalau lalakian nang digiring nang di belakang imam. Nah itu. Jadi nang kiri kanannya menggiring nang di belakang imam. Maju mundurnya nih. Amnya misalnya itu bang sudah. Ini jangan tam mundur pada nang di belakang imam tadi, jangan tam maju pada nang di belakang imam tadi, itu patokannya. Nah, macam di tengah lah, di tengah. Ini kadang nang di pinggir nama atur. Oh di tengah jika kata malu maju jar salah, seorang apa maju berarti. Nah itu. Nah karena nang jadi patokan nang di belakang imam.
Itu jadi patokan. Jadi nang kiri kanan ini menggiring. Nah, ini kadang nang di pinggir nang nyuruh matur kan salah itu. Salah itu. Nah, inggih. Bahkan karena di sop pertama pun itu macam-macam pahalanya. Kan pahalanya ganal sop pertama, saking ganalnya jadi Nabi barabut hakun, jangannya paham dah. Inggih barabut hakun jangannya paham sop pertama itu. Nah, inggih cuma tadi alasannya macam-macam ha. Inggih kemudian kawas sop pertama sudah alhamdulillah sop pertama. Pahalanya pang pahala yang paling ganal di belakang imam. Itu paling ganal sudah. Kemudian nang di kanan pada imam. Kemudian nang di kiri pada imam. Nah batarus segitu, batarus. Nah kayak itu pahalanya. Nah lah ini jadi jangan dia langsung ke pinggir maisi, jangan pakai tengah sedikit. Kenapa taganal pahalanya pulang dah. Jadi ada ilmunya kita supaya kita paham lah. Nah ini cuma ini itulah lakian lah. Cuma kalau bibinin tadi nyata satu pertama isi sop nang kosong tedol lah. Nah ini walaupun tadi paling bagus memang nang pembelakangan. Cuma di muka kosong jangan dibiarkan. Nah ini. Nah sudah. Nah jadi yang kedua menutupi sop yang kosong dan mencari sop awal adalah afdal. Itu khusus bagi laki-laki kena. Nah gitu. Cuma yang nyata kita garis bawahi karena ini majelisnya bibinian, tutupilah sop yang kosong itu dalam. Nah gitu. Nah kemudian yang ketiga. Yang ketiga memandang kepada tempat sujud dan menundukkan kepala. Jadi dalam sembahyang itu kayaknya inggih atau sebelum sembahyang itu sama, mulai belum sembahyang sampai dalam sembahyang itu apa? Memandang kepada tempat sujud. Nah itu sunat hukumnya. Nah jadi kada ke tempat yang lain. Inggih amun ke tempat yang lain pang makruh hukumnya. Itu aja. Nah, jadi pandangan satu ke tempat sujud. Nah, inggih. Sekalipun buta, pun maaf. Lah, sekalipun buta. Jadi angkuh pina juga nih, cangangnya situ, angkuh pina. Nah, sekalipun di tempat yang gelap. Kan udah nang dilihat ya lah, ini babuncilak sama, bakitip sama. Ini kadap juga tuh, tetap ya juga sunat ampahnya, pas sujudan ampahnya. Nah, macam itu lah. Dan menundukkan kepala. Nah jadi kepalanya juga itu untuk kadang kepala caget ke muka inggih apa mata ke bawah itulah baiklah baik ya lah. Di dalam kepalanya bukan matanya aja bagusnya. Jadi bukan matanya aja dalam kepalanya juga betul untuk nyaman juga sedikit. Ya kita terjun lihat absar yang punya mata aja itu kan rame juga nah. Ya lah inggihnya orang kepala juga ya. Orang kepalanya tunduk sunat hukumnya. Sunat hukumnya. Inggih. Bahkan kayaknya ada inggih selagi akan datang karena ada hubungannya inggih makruh bakintip inggih makruh bakintip sekali kecuali inggih menambah husuk sembahyang aja bakintip. Jadi yang pertama dulu sunat pandangan untuk ke pasujudan inggih jangan bakintip. Nah itulah nah inggih. Jadi kena ke pasujudan aja waktu berdiri ke pasujudan inggih waktu ruku i'tidal sujud ke pasujudan tuh Pak inggih nang dijaga barangkali adalah di ketika ruku. Nah rokok itu kadang-kadang mata ini tertuju ke mana? Kadang-kadang ke batis atau kalin tuhut. Nah tunduk aja. Nah ini jadi bagus akan pandangan tetap ke sujudan. Nah lah ini apakah di hati? Rumbai muka naka di hati. Inggih lah, inggih kan rokok itu kita tunduk bang. Bisa tak ubah pandangan mata kita kepada batis kah, tak ubah kepada lintuhut kah, tak ubah inggih macam-macam lah. Lalu apa? Tetap aja ketika rokok pandangan ke pasujudan. Nah macam itu. Tarkacawali kaina ketika tasyahud. Nah ya leh amun tasyahud kena pintangan asyhadu an la ilaha illallah. Nah berubah. Nah asalnya pandangan kita ke pasujudan berubah pandangan kita ke mana? Ke jarigi kan kayak tah. Nah jadi bila mana kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah berangkat kita sudah sita. Nah ingi wa asyhadu muhammadar rasulullah. Nah pandangan ke situ pangana. Kalau tahiyat awal sampai berdiri pandangan kada berubahan. Kalau bang ketika caget saja situ babulika yang pulang kada. Jadi bertahan di sana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bertahan nih hanya berdiri. Allah.
Amun tahiyat akhir sampai salam bertahan di situ. Sampai salam bertahan di situ. Pandangan. Nah, ini pandangan itu sunat macam itu lah. Jadi terkecuali berubah pandangan kita ke tempat pasujudan, terkecuali ketika tasyahud baik awal atau akhir di ketika mengucap asyhadu an la ilaha illallah kasito. Nah, ini jadi memandang kalau di tempat sujud dan menundukkan kepala tadi. Kenapa tadi? Karena kita disuruh sunat hukumnya ke arah ke tempat sujud karena itu memudahkan atau lebih mudahnya kita khusyuk sembahyang. Amunnya ke mana-mana mata liar sembahyang banyak yang dipikirkan. Nah, makanya ke pasujudan aja. Lah inggih. Cuma ada lah pembahasan di kitab itu apabila pasujudannya nih inggih tabarung apakah misalnya begambar gambar ingin apa-apakah gambarnya tak pakai di anak salahnya frozen gambarnya misalnya ingin nah itu aja amunnya pinata kilar-kilar tabayang frozen kisahnya jadi salju jadi apa aja bakitip aja gini gitu teh. Nah kan itu ada bacaan ngarannya ada gambar. Nah itu nama Allah makin kada khusus sembahyang ingin apalagi na sembahyang balapik Quran inggi pina nyata melihat di situ pina husubat saja membaca. Oh nya barita jar. Barita apakah gusip apakah orang bener aja nah makinnya itu makin tip aja itu contoh. Nah itu makin tip aja lagi. Nah inggi atau rajin pastakana anak bagaya paksa bagi tipe menyakan bagi tipe bisa tertawa juga seorang. Nah jadi bagi tip itu mau ulah husuk ngarannya. Amunnya kada mau ulah husuk juga bagi tip babun cilak sama aja babun cilak bagi tip sama aja babun cilak aja gitu. Nah sama babun cilak aja. Nah inggih itu sunat hukumnya. Nah sudah itu yang ketiga. Nah jadi pandangan sunat hukumnya ke tempat sujud sampai sambil menundukkan kepala. Inggih. Kemudian yang keempat membuka dua kaki. Ini hukumnya sunat lah. Nah ini belum sembahyang lagi. Jangan sembahyang takut ihram sudah belum. Inggih membuka dua kaki sekadar 1 kilan bagi laki-laki tiada perempuan. Nah inggih jadi posisi batis. Sembahyang itu diatur amun lalakian sakadar sakilan antara batis kanan lawan batis kiri. Nah sakilan bang. Nah kilan masing-masing lah harus sakilan kawan kilan masing-masing aja. Nah sakilan andak batis bagi laki-laki. Nah ini misalnya batis. Nah batis sakilan itu sakadar saya ini tak. Amun bibinian pang kada bibinian tetap rapat. Nah ini tahupin berataan tak lalakian macam itu bibinian pang rapat tetap. Nah rapat lah jangan bilang birakang bibinian tak baca tiga situan aja kecuali bibinian kada ranggang biar itu rapat saja. Nah inggih barataan kayaknya tak artinya gawian sembahyang inggih. Nah angkat aja kita baca supaya ada perbedaan supaya ada gambaran karena kita baca pulang bahasa. Bibinian itu perbedaannya banyak lawan lalakian. Satu pertama di sini dulu ketika berdiri bibinian itu rapat saja batisnya. Tinggi bila lakian ranggang satu perbedaan. Kemudian di ketika sembahyang bibinian itu katiaknya kada boleh tabuka. Apabila takbiratul ihramnya kah ya kada. Tinggi ketika rukuknya kah, ketika sujudnya kah. Namun lalakian sunat dibuka. Oh bukan lalakian tak. Tinggi yang bibinian betul aja. Nah, ini takbirnya nih lah Allahu Akbar sampai ke talingnya atau sampai ke dada aja Allahu Akbar. Lalakian boleh aja bibinian. Santai aja kan bilang bahimat bener amunnya ke talingan ya angko pina bahimat pang sedikit. Enggih lah angko kalau pina kada hampai. Nah, lah hampai aja pang. Nah, enggih nang nyaman tuh kada ada. Cuma boleh jangan banyak. Allahu Akbar bibinian. Kena ruko kayak itu juga nah ruko. Enggih apa-apa lagi sujud kayak ini juga. Nah, kadang kayak itu kada itulah lalakian. Nah, itu perbedaan lalakian lawan babinian. Nah, diantaranya tuh karena banyak ada karena dibahas. Nah, enggih. Jadi membuka dua kaki sekadar 1 kilan bagi laki-laki dan tiada perempuan dan lain-lainnya lagi tadi banyak perbedaannya kayaknya. Nah, terus yang kelima. Yang kelima di antara adab-adabnya sebelum sembahyang inggih bersiwak.
Inggih yang afdal pakai kayu arak, kayu siwak nang rajin orang jual tah. Inggih 10.000. Nah, yalah inggih itu nang babungkus, menang ada babungkus berapa ribu kah? Kalau tiada maka boleh seumpama kain atau sebagainya. Nah, jadi ada namanya di antara sunat sebelum sembahyang ngarannya bersiwak dulu. Nah, inggih siwak itu nang paling abdal lawan kayu arak. Arti kayu arak itu nang kayu siwak nang biasa dibawa orang di Makkah atau dijual orang nang banyak kayu sudah. Nah, di Indonesia banyak kayu sudah. Itu siwaknya kita bahas dulu, siwaknya. Nah, inggih. Kalau nya kadada nang macam kayu arak nang macam ini nih kadada misalnya aja boleh diganti asal sesuatu nang kasar. Kain kah bisa. Atau besikat gigi sama sekali makinnya bagus. Alah inggih hendak sembahyang tolak sembahyang besikat gigi dahulu. Bagus makin bagus itu. Inggih, cuma kalau misalnya kita kada ingatan besikat gigi kan banyak kalau gawian di besikat gigi nih aja basian siwaknya sudah afdal lagi, banyak pahalanya. Nah, cuma karena misalnya kebiasaan besikat gigi bolehlah ngarannya siwak jual itulah siwak benar. Kada besikat gigi kayak siwak kada baisian apa aja hujung-hujung muka naen digunakan. Atau misalnya apa sapu tangan nah digusuk-gusuk kan inggih itu jadi itu siwaknya lah itu siwak pembahasan siwaknya dulu nah inggih kemudian namun bisian kalau siwak macam ini jangan kehandapan kita membahas siwaknya dulu jangan kehandapan kenapa karena sunatnya kayu siwak itu jangan kurang pada 4 jari itu sunat hukumnya. Misalnya ada, amun kadada nang kayak ibu tangannya aja bisin aja biar ya apa? Nah, jomnya ada, nang terpanjang lah sedikit. Kenapa jadi nang terpanjang? Karena ada adab cara memakainya. Kan tadi siwak sudah paham sudah, panjang sudah. Cara memakainya, Bang, macam apa cara memakainya? Inggih adalah dengan kita menggunakan kalimah jari juga. Nah, inggih. Cuma posisinya nang 3 jari manis jari hantu jar hay menggairi juga jari tengah itu jenah hantu karena ada wanita kami na jari kita juga ini jari manis jari tengah talunjuk nah 3 macam nih loh ini andak di luar nah bata tinggal ibu tangan lawan kalingking andak di dalam lalu posisinya kayak ini nah posisinya kayak ini lah. Nah, jadi kayak itu. Kalau nang di raup baratan kayak itu ada, itu kayak mengikut timik ngarannya. Nah, lah inggih. Jadi 3 jari tadi di luar, ini di luar ngarannya ini di luar. Nah, inggih di dalamnya nang 2 jari talunjuk apa ibu tangan lawan jari manis di luar. Nah, di dalamnya jadi kata. Nah, inggih itu cara mengikuti. Nah, jadi ada caranya lah. Jadi amunnya panjang kawa mama kan kayak itu. Amunnya nang kayak ini aja kayak pemengikuti kada muat tangan. Nah, kan makanya cuma inggih tinggal situ dalam. Jadi kena banyak aja di pasar tuh nukang panjang enak. Lah supaya kamu mau mengikuti. Nah, kan kayak itu enak mengikuti. Nah, kemudian cara menggunakannya kan cara mengikuti paham sudah. Inggih, siwaknya mengkawan nang panjang, mengikutinya sudah paham. Menggunakannya pulang. Kayak apa hujuk tarusah berdarahan Gus. Ini yang mengkawa diulah kayak sarabut nanya dasar Allah Taala mengulahkan malah kayu siwak ini dasar angkuk kena pecahan nya diulah itu nah supaya jangan badarahan Gusti. Nah, lah inggih, janganlah. Jadi angkuk dipina di diulah di cara-cara mah dan canglah atau diikut-ikut ka kawah juga. Nah, sampai mau kayak sarabut kayak sikat gigi. Sudah. Nah, caranya apa? Caranya bersiwak itu mulai kanan atas. Menang di TV kayak mulai kiri ulun tuh lah. Kayak kanan atas lah, nah kanan atas, nah jadi kanan atas sorong, ke bawah kanan pulang, kayaknya kanan kiri atas pulang, jadi kayak angka 8 beberapa. Nah itulah, alhamdulillah, enggak. Jadi pamulaan disorong tuh kanan atas lo ke bawah, nang kanan tadi, hanyar kiri atas, jadi kayak angka 8 berapa. Nah itu caranya. Bisa aja tuh insyaallah pian cuma pingkuhan pang kalau lain nah enggih nyaman sudah biasanya mas aja nah enggih lah itu cara menggusuknya kadang nang hanggus terus nah janganlah enggih jangan kalau pina luka guse enggih dan ada pertanyaan ulang enggih kan nang digusuk tuh gigi mun kada ada giginya bang pun maaf
Inggih, amun kada ada giginya Bang, pun maaf lah inggih. Amun kada ada giginya Bang, aja asal dilaluakan aja digusi. Asal dilaluakan digusi. Macam kayak orang bacokor tuntung tahalul ngarannya nilai tahalul misalnya orang bahaji ka bawa umrah kah. Udah berpaling gundul sudah apalagi nang dicokor. Aja nih lading-lading cokor laluakan. Nah, kisahnya barang. Nah kayak itu juga amunnya apa nggak ada nanti sikat-sikat cari gigi habis sudah aja lalu akan ke sana barang aja lalu akan bagaimana lalu akan nah dapat aja udah pala siwak nah kan kayak itu ada yang jaga giginya tim kada apa pun kada ada giginya Bang kada dapat lagi udah siwak kau haja lalu akan yang kau digawi-gawilakan digusi nah bagaimana aja ini kada burijian nah abang sina apa nggak gancangan hati-hatilah nah inggih itu bersiwak. Nah, jadi ada sudah inggih caranya, alatnya, cara memakainya dan sebagainya paham sudah. Nah, lalu kenapa jadi disuruh bersiwak? Kenapa jadi disuruh bersiwak harus sembahyang? Karena pahalanya ganal benar. Nah, pulang lah. Pahalanya ganal benar. Jar Nabi napa? Laula an asuka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin. Nah inggih. Ujar Nabi jikalau kada memberati lawan umatku masalah bersiwak sebelum sembahyang niscaya aku wajibkan bersiwak. Inggih, kayaknya kan mari putih nih, kayaknya mari putih, kayaknya mengalihkan mun kada tak biasa, amun tak biasa pian amun kada basiwak tuhuk mencari asa kada nyaman kada basiwak amun tak biasa. Jadi biasakan, pian biasakan. Pahilang benar aja, banyakin ukar. Hilang ada pulang hilang ada desa apa hilang pian yang ada perhatian. Inggih di manakah mandak? Di mana-mana kata kipainya. Inggih yarjen di anak di apa ngarannya ini tasbih lah macam-macamnya supaya jangan hilangnya bisa juga lah inggih atau di kayak apa supaya jangan hilang inggih mun nukar banyaknya hilang ada pulang ini sabutingannya itu hilang ampih lahan ya sabutingannya Bang nah yalah inggih nah sudah kenapa tadi karena jar Nabi jikalau nya kada tapi mengalihkan kayaknya kan mengalihkan Bang mun kada biasa salang basiwak sarabanya cuma amunnya sudah kada mengapa jar Nabi sudah biasanya mana aja kenapa karena jar Nabi amunnya kada mengalihkan pasti kewajiban kan sudah bersiwak tiap-tiap anak sembahyang hanya kada mengalihkan nah jadi artinya bahasa kitanya berarti disuruh benar berarti nah bersiwaknya lah inggih napa lagi Pak jar Nabi rakaatani bisiwakin khairu min sab'ina rakaatan bi ghairi siwakin inggih orang nang sembahyang inggih 2 rakaat dengan bersiwak sebelum sembahyang lebih afdal lebih baik daripada sembahyang 70 rakaat atau maka bersiwak kan palar benar nih inggih nah mudah-mudahan lah inggih bersiwak baratan. Nah, ingin hendak sembahyang sunat kah? Sembahyang wajib kah? Aja siwaknya macam-macam. Tadi hendak nang kayu siwak macam ini, silahkan. Hendak nang macam misalnya apa ngarannya sapu tangan digosokkan di gigi, silahkan. Hendak mukana tadi kah misalnya buncu mukana digosokkan sawat nang 2-3 kali kuning buncu mukana sina. Inggih kulir bener nukar siwak misalnya toh. Nah, ini kada larang 10.000. Tenang tak baik tuh nambah bungkus tuh ada lagi nambah bungkus nang pakai plastik terlarang sedikit cuma bagus nah inggih ini bagus saja Bian nah inggih nah kenapa garang karena basiwak sembahyang kita nih 2 rakaat basiwak malah 2 rakaat kurang ada sembahyang 70 rakaat cuma kada basiwak baik kita lagi palarnya lah inggih jadi mudahan mendengar nih lah inggih kau mengamalkan nah inggih mudahan atau di rumah ka bersikat gigi kada apa-apa sama aja niatakan bersiwak nah inggih sama aja pahalanya inggih nah jadi bersiwak tadilah nah inggih inggih adapun nang paling disuruh nah ingin nang paling diperintahkan bersiwak ujar bahasa kita sunat benar bersiwak itu pada 3 tempat nah inggih kan bersiwaknya sunat hukumnya inggih apabila aja sunat hukumnya Allah inggih cuma nang paling disuruh bersiwak ini atau bersikat gigi dan sebagainya nang paling disuruh satu ketika berubah bau mulut makan jaring kah tamakan patai kah nah tamakan bawang mantah kah mantingor baunya itu sunat benar atau siwak
sunat bener bersikat gigi kan. Nah itu baik tak. Nah makanya tadi inggih ketika misalnya kita membahas makruhnya makan nang bebau, kan hukumnya makruh menghilangkan makruhnya ambah tutung memakan sikat gigi. Itu menghilangkan makruh tak. Nah jadi kata bapak ingin nang hobi sudah makan patai, makan jaring, bawang mentah, nah, apalagi garih itu bau juga ya lah ini bau juga ini sadang aja baunya itu. Nah kata juga makan macam itu aja makan, cuma karena ambah tuntung tuh bersikat gigi supaya hilang makruhnya. Jangan tak bawa sembahyang ya makruh hukumnya. Tak bawa sembahyang bang, tak bawa ke pengajian bang, tak bawa membaca Al-Quran bang, tumbur di pengajian bawa jaring aja misalnya tah. Akhirnya tuntung jaring tadi lah 2-3 tungkus sudah habisnya. Misalnya tah sikat gigi, ini kalau masalah di WC itu masing-masing aja itu mah menyandangnya itu ada apa? Nah inggih. Nah inggih. Jadi karena pertama ketika berubah bau mulut tuh sunat benar. Yang kedua sunat benar kita bersiwak adalah ketika bangun dari guring. Dua. Nah, jadi bangun guring itu sunat benar bersiwak, bersikat gigi tak. Nah bujur lah. Nah inggih. Nah yang ketiga hendak sembahyang. Nah 3 macam ini yang paling dianjurkan bersiwak berubah bau mulut. Inggih ketika bangun guring dan ketika hendak sembahyang. Adapun selain daripada itu tetap sunat. Hendak menuntut ilmu. Inggih. Kenapa garang? Karena orang bersiwak ini diantara selain pahalanya menambah pahala yang banyak pahalanya, apalagi menambah cerdas otak. Ada banyak pian lah. Inggih membaguskan suara. Ada juga. Fadilatnya banyak pian. Fadilat bersiwak itu banyak benar pian lah. Itu diantaranya tuh otak jadi pintar, cerdas. Inggih. Apa tadi suara bagus. Nah, macam itulah itu diantara fadilat siwak itu banyak lagi lah. Nang nyata tadi menambah pahala. Hendak membaca Al-Quran kala sunat bersiwak dulu. Hendak membaca Quran, hendak membaca kitab dan sebagainya sunat bersiwak. Terkecuali kena bagi orang nang puasa. Nah, amun orang puasa inggih itu makruh bersiwak, sikat gigi imbah tang hari. Bagi orang yang puasa imbah tang hari. Berarti kalau sebelum tang hari tarik ke bawah itu berarti tetap sunat. Tetap sunat lah. Jadi misalnya ambah subuh, ambah isyraq memadar pulang taguring. Nah, lagi jam 9 bangun aja kan ada bapak bersiwak aja. Nah, ini kan banyak liur basi nih. Nah, yalah ini siwak. Kenapa jadi boleh aja? Karena belum tang hari. Karena belum tang hari. Nah ini boleh aja. Ya boleh aja kita bakumur boleh. Bersiwak boleh. Bersiwak nang ambah tang hari nama makrom bakumur pian anak baudu imbah tang hari tetap sunat. Bahajar kayak apa basah di muntong. Inggih kan otomatis kita nih mengulum banyu keluar lah barataan banyu tuh kada keluar inggih artinya kada keluar barataan gitu. Nah, pasti ada nang kita tinggal di gigi lah di mana di gusi banyu nang kita kumur tadi itu dimaapakan aja. Cuma nang asli kita tinggal lah lain nang mengulum banyak keluar sedikit beta tagup karena jangan itu ngarinya buara ditinggal. Ini yang biasa aja mbak kita kumurakan dikeluarakan tak tinggal ya sedikit-dikit tuh itu dimaapakan mbak. Nah jadi tetap sunat aja dia bulan puasa besokan nggak kemarin mbak kumur tetap sunat. Nah cuma mbak kumur nang bujur tadi lah nang bujur basiwak tadi sampai tang hari aja mbak tang hari makruh sudah. Nah cuma itu. Nah yang gitu sih waktu lah. Jadi boleh aja. Nah enggak. Nah ini paling kadang-kadang pertanyaannya basikat giginya waktu subuh atau sebelum tang hari basikat giginya kadang-kadang pertanyaan tuh bolehlah baudul. Nah itu kan bolehlah baudul. Nah ini boleh aja. Nah ini boleh aja baudul asal bahasa kitanya dijaga karena udul itu asal bandanya hilang amun manis-manisnya ada itu bakasnya aja asar tuh kayak kita makan lombok padas tuh ada aja lah ada benar padahal lomboknya ada di muntong cuma padas. Nah ya itu nah itu rasa nang bakasnya bukan bandanya ada bandanya habis sudah jadi punya kita baudul aja cuma bandanya habis kan aku mau murakan. Nah jadi ada aja aku manis sarabanya itu asarnya aja itu kada apa-apa lain nang kayak bigi waluh di sini lain tuh jangan lah. Nah yang gitu contoh lah. Nah jadi kembali
yang kelima bersiwak tadi, mudahan kau mengamalkan baratanlah menambah pahala nang nyata. Nah kemudian yang keenam membaca surah An-Nas atau Qul a'udzu birabbin bin nas sebelum sembahyang. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya baratan.